My lover's got humor. She's the giggle at a funeral. Knows everybody's disapproval. I should've worshipped her sooner. If the heavens ever did speak, she's the last true mouthpiece. Mind on alati paelanud autod ja hobujõud, et alguses tegin hobustega ja siis autod tulid lihtsalt sujuvalt üle. My church offers no absolutes. She tells me worship in the bedroom. The only heaven I'll be sent to is when I'm alone with you. I was born sick, but I love it. Command me to be well. Take me to church, I worship like a dog in the shining daylight. I'll tell you my sins and you can shop in your night. Offer me that endless day. Iseenes kõrdi ma libe, natuke nagu ikka, aga teine sõit on enam vähem, veel parem tegelikult, kui nii võtta. Kuule täitsa hästi läks, algus oli küll väga halb, aga seal päeva keskel läks päris ilusti, et ei olnud väga viga. Esimest sõidus esimene koht ja teisest sõidus ka esimene koht ja kolmandat sõitu. Tänu sellele sõit ma ei läinudki, et ei hakkanud autot koonuma üleliikselt. Ei olnud, oli ikka viperus iga. Et ei tulnud päris sõidud nii välja nagu tahtsin, aga kokkuvõttes ikkagi oma esimene koht tuli ära, et võib rahul olla. Ikka mingi võistlus siin külmemal pool Eestit, et ikka toimub midagi kogu aeg.